Шупашкарти литература музейӗнче пуҫтарӑннисем вара чӑваш чӗлхине ҫеҫ мар, халӑх историне те, ун йӑли-йӗркине те пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ. Кунта пуҫватмӑш ӑмӑрту иртрӗ. Хӑйне евӗрлӗ квест шкул ачисене уйрӑмах килӗшрӗ. Ыйтусене хуравланипе пӗрлех вӗсем музей экспоначӗсене те хаваспах тишкерчӗҫ. Литература музейӗнче кашни ҫулах чӑваш чӗлхи уйӑхӗ иртет. Кӑҫал та эпир ҫак уйӑха тӗрлӗ мероприятисенчен пуҫларӑмӑр. Чӑваш ҫыравҫисемпе тӗлпулусем йӗркелетпӗр, интерактивлӑ занятисем, вӑйӑ-уроксем. Кӑҫалхи ҫул вара тата квест йӗркелерӗмӗр. Александр Артемьев ҫырнӑ хайлав ячӗ пӗрремӗш чӑваш драма артисчӗ, «Арҫури» поэма авторӗ. Ҫак тата ытти ыйтусене хуравланӑ май квестӑн тӗп тупсӑмне чухласа хут ҫине ҫырса хумалла. Пуринчен малтан йӗркелӳҫӗсене кӑтартма тӑрӑшмалла. Ку Трубина Марфи кӗтесӗ. Ҫак вырӑнпа квестри пӗр ыйту ҫыхӑннӑ. Хӑш ялта тата районта ҫуралса ӳснӗ-ши чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи? Вӑл, паллах, Куславкка районӗ Аслӑ Куснар ялӗ пулчӗ. Кунта Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши, Иван Яковлев, Петӗр Хусанкай тӗпелӗсем пур. Вӗсем ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗпе тата паллӑ хайлавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта ҫыравҫӑсен кулленхи пурнӑҫӗнчи япалисене кӑтартса панӑ. Сӑнӳкерчӗксем те квест тупсӑмне шырама пулӑшрӗҫ. Кӑмӑлпа тимлӗх ҫеҫ пултӑр. Эпир паян литература музейне килтӗмӗр квеста хутшӑнма. Ӗҫлекенсем халалланӑ ыйтусем мана питӗ килӗшрӗҫ. Хӑш-пӗр ыйтусене пӗлнӗ эп, кӗнекесенче вуланӑ, чӑвашла та пӗлнӗ. Мана питӗ килӗшрӗ квеста выляма. Тата килсе курап. Шкул программинче чӑваш литератури урокӗсем ҫителӗксӗр пулнипе кашни ҫыравҫӑн кун-ҫулне, пултарулӑхне тӗплӗн пӗлсе ҫитеймӗн. Музейсенче, театрсенче тата куравсенче ҫакнашкал хушма пӗлӳ илме пулать. Ачасене шкулта эпир чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ май сехечӗсем сахал пирки мӗнпур поэтпа писатель ҫинчен каласа параймастпӑр. Мӗншӗн тесен эрнере пӗр сехет ҫеҫ, ҫавӑнпа та литература музейӗ ҫакӑн пек мероприяти ирттерни, квест ирттерни ачасемшӗн питӗ интереслӗ. Ыйтусене мӗнпур чӑваш поэчӗпе писателӗсене халалланӑ теме юрать. Чи интереслӗ ыйтӑвӗсем ачасемшӗн Ҫеҫпӗл Мишшипе пулчӗҫ, Хусанкайпа пулчӗҫ. Пӗрремӗш чӑваш киноактриси ҫинчен те ачасем чылай шырарӗҫ, мӗншӗн тесен чӑваш кино ҫинчен эпир сахал калаҫатпӑр. Паян чӑваш литературине чи лайӑх пӗлекенсем Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене мала тухнӑ ятпа Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.